স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। গ্রহ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি মশলা হাত শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি আড়াই पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই 375 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদ ধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। এছাড়া তো আছেই ত্রিপুরার সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠাবার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi TR01 AM 1791 marini khungsa malkhungo manjakha 24,000 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Melaghor thanani police. Bini mung Kamrul Hussain. Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo police tei BSF ni kwthalaijak kaisa team Sunamura Tamsabari amchaini khoroksa drugs baniya khlainai nogo raid khlai manjakha 3500 bokol yaba tablet, 14 gram brown sugar tei 28 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo drugs baniya khlainai Musfikur Rahman no arrest khlaikha Sunamura thanani police. Kwrak salo Lok Sabha ni MP wngwi swmai tangkha West Tripura achukthaini kwplai candidate Biplab Kumar Deb. Hindi kok bai swmai tangkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno kwrak salo swmai tangkha East Tripura Lok Sabha ni MP Kirti Devi Debbarma. Bwtani yagono bwtharjakha buphayung. Bwta bai bwtharjaknai buphayungni mung Sipul Luhar. Patimungni yagulo buphayungno bwtharnai Simonto Luharno arrest khlaikha police. Patimung Kamalpur thanani Morasara Kartikpara amchaio. Kwrak swlaichugo sak sakni bwsagono kerosene lukhlai hor phwnangwi thwikha bisi 32 umorni khoroksa hamjwk, bini mung Tinku Rani Sil. Patimung Bishalgarh thanani Champamura Kapalipara amchaio. 1975 bisini 25 June salmario a jorani montri bokhorok Indira Gandhini khakamung bai haktor gwnangwi National Emergency phwnangwi rwmani haktorni President. Aboni bagwi 25 June salmarino kwrak salo Black Day hwnwi palaikha BJP. Laithanai taltham romwi beton maya hasteni Bon Mitra workers rok. Aboni bagwi dakti dakti kwchajak rang rwjaknani, salary bang rwjaknani tei talo salthamchi samungni sanmungo kwrak salo bolong bedekni director ni thani deputation yapharkha Bon Mitra workers rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi TR01 AM 1791 marini khungsa malkhungo manjakha 24,000 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Melaghor thanani police. Bini mung Kamrul Hussain. Tangsal horo Melaghor thanani police rok thani kaisa koktwma sokphaimani police ni naka swbai Melaghor thana phaisingo phai tongo phekjaknai manwi twijak khungsa malkhung hwnwi. Koktwma mankheno lamao buphang berawi TR 01 AM 1791 marini khungsa malkhungno bathak rwkha police. Aboni yagulo malkhung bisingo naitugwi manjakha 24,000 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hati dor 20 lakh hai wngnai. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Melaghor thanani police. Bini mung Kamrul Hussain, bini kami Sunamurani Rangamati amchaio. NDPS Act kerongo FIR naharikha raksalo Kamrul Hussain no dorbar nogo tisakha Melaghor thanani police. কালকে রাত্রে অনুমান 8:30 নাগাদ মেলাঘর থানাতে ইনফরমেশন আসে, একটি ডিআই গাড়ি, যাহার number TR 01 AM 1791, নেশাবর্তী সরঞ্জাম নিয়ে তাদের নাকা ভেঙে দ্রুত গতিতে মেলাঘরের দিকে আসছে। তৎক্ষণাৎ আমরা আমাদের স্টাফ এবং অফিসার মিলে আমরা এই গাড়িটিকে বৈরাগীবাজার এলাকা থেকে লং চেজ করে খাসচুমনি এলাকায় ডিটেন করা হয়েছে এবং এই গাড়িটি থেকে প্রচুর পরিমাণ Phensedyl cough syrup উদ্ধার করা হয়েছে, যাহা মোটামুটি 2400 ফেন্সিডিল হবে, এবং ড্রাইভারটিকেও অ্যারেস্ট করা হয়েছে। স্যার, যাকে অ্যারেস্ট করেছে তার নাম কি? তার নাম হচ্ছে গিয়ে কামরুল হোসেন। কামরুল হোসেন। স্যার, এটা বাজার মূল্য কত হতে পারে? রিকভারি করা ফেন্সিডিলের বাজার মূল্য অনুমান 20 লক্ষ টাকার মতো হবে। আজকে কি স্যার, তাকে কি আদালতে সুপর্দ করা হবে? হ্যাঁ, এই অপারেশনে একটা স্পেসিফিক এনডিপিএস মামলা নেওয়া হয়েছে এবং তাকে আজকে আদালতে সোপান করা হবে এবং তাকে পুলিশ রিমান্ডও আনা হবে। এর পেছনে কারা কারা জড়িত আছে সবাইকে এই ইনভেস্টিগেশনে বের করা হবে। Patimungo TR 01 AM 1791 marini khungsa malkhungno kasukha Melaghor thanani police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tei kubun borok rokno romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo police tei BSF ni kwthalaijak kaisa team Sunamura Tamsabari amchaini khoroksa drugs baniya khlainai nogo raid khlai manjakha 3500 bokol yaba tablet, 14 gram brown sugar tei 28 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo drugs baniya khlainai Musfikur Rahman no arrest khlaikha Sunamura thanani police. Tangsal horo NC Nagar BOP BSF jawan rok thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Sunamura Tamsabari amchaini khoroksa drugs baniya khlainai nogo tongo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi hwnwi. Koktwma mankhe Sunamura thanao koktwma rohorkha BSF jawan rok. Aboni yagulo police tei BSF ni kwthalaijak kaisa team Sunamura Tamsabari amchaini Musfikur Rahman ni nogo khlaikha raid. Raid khlaiman jorao bini nogo manjakha 3500 bokol yaba tablet, 14 gram brown sugar tei 28 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo drugs baniya khlainai Musfikur Rahman no arrest khlaikha Sunamura thanani police. Patimungno tei koktwma thumnairokno sawi khwna rwkha Sunamura thanani OC Jayanta De. Actually, আজকে রাত 9:30, 10টার দিকে একটা ইনফরমেশন আসে বিএসএফ এনসি নগর বিওপি থেকে, এনসি নগর company commander Ajay সাহেবের কাছ থেকে একটা ইনফরমেশন আসে যে কিছু contraband items exchange হবে। সেই অনুযায়ী ওনারাও আমাদেরকে, মানে, পুলিশের অ্যাসিস্ট্যান্স চেয়েছেন। অ্যাকর্ডিংলি আমাদের এখান থেকে ইন্সপেক্টর বিপ্লব দেববর্মা এবং সাব ইন্সপেক্টর জগবন্ধু দেবনাথ সঙ্গে স্টাফ নিয়ে বিএসএফ এর সঙ্গে জয়েন্ট অপারেশন করে এনসি নগরে একটি জায়গার। সেই অপারেশনের সময় একটি লোক যখন এই contraband items exchange করছিল, তখন ওকে ডিটেইন করা হয়। তখন ওর পজেশন থেকে ইয়াবা ট্যাবলেট, প্রায় 3500 ইয়াবা ট্যাবলেট হবে এবং 28 বোতলের মতো কফ সিরাপ বোতল আর দুটো সাবানের কেস, যেটার মধ্যে ব্রাউন সুগার ছিল, এগুলো সিজার করা হয় এবং ওকে ডিটেইন করা হয়। কি নাম? ওর নাম মুশফিকুর রহমান। বাবার নাম আক্তার হোসেন। Romjaknai Musfikur Rahman ni joto takhuk bukhuk songno drugs baniya khlaimungo kwrwngjak tongo hwnwi bo sakha Sunamura thanani OC Jayanta De. NDPS Act kerongo FIR naharwi Musfikur Rahman no arrest khlaimani yagulo kwrak salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha Sunamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo Lok Sabha ni MP wngwi swmai tangkha West Tripura achukthaini kwplai candidate Biplab Kumar Deb. Hindi kok bai swmai tangkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno kwrak salo swmai tangkha East Tripura Lok Sabha ni MP Kirti Devi Debbarma. Laithanai 9 June salmario haktorni montri bokhorok Narendra Modi tei NDA ni joto montri tei state minister rok swmai tangmani yagulo kwrak salo Lok Sabha ni MP wngwi swmai tangkha West Tripura achukthaini kwplai candidate Biplab Kumar Deb. Hindi kok bai swmai tangkha MP Biplab Kumar Deb. मैं विप्लव कुमार देव, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ, उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। Abo hai kheno kwrak salo swmai tangkha East Tripura Lok Sabha achukthaini BJP ni MP Kirti Devi Debbarma. English eba saheb kok bai swmai tangkha MP Kirti Devi Debbarma. Jotona khulumkha. I, Kriti Devi Debbarman, having been elected a member of the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Hambai, Dhanyavad, Jai Mata Tripura Sundari, Jai Bharat Mata. Kwrak salo Lok Sabha ni joto kwplai MP rokno swmai tangrwkha President bai chonghorjak Pro Tem Speaker Bhartruhari Mehtab. Chongmari khwlai kwtal Speaker chonghorjakya sak Lok Sabha ni samungno naikolnai Pro Tem Speaker Bhartruhari Mehtab. Bureau Report, Chini Khorang. Bwtani yagono bwtharjakha buphayung. Bwta bai bwtharjaknai buphayungni mung Sipul Luhar. Patimungni yagulo buphayungno bwtharnai Simonto Luharno arrest khlaikha police. Patimung Komolpur thanani Morasora Kartik Para amchaio. Tangsal horo kaisa kokno twi bwta buphayungni bisingo kok banglaiwi bwtani yagono bwtharjakha buphayung. Bwta bai bwtharjaknai buphayungni mung Sipul Luhar. Patimungni yagulo buphayungno bwtharnai Simonto Luharno arrest khlaikha police. Koktwmao saimankha salbrumno chuak nwngwi phai walaio Komolpur Morasora Kartik Para amchaini Simonto Luhar tei buphayung Sipul Luhar. Abo hai kheno Simonto Luhar chuak nwngwi phaiwi buphayungno kutuk phaimani koktwma. Paithago bwta tei buphayungni bisingo wnglaikha bulai toklai. Patimungo buphayungno sor bai bokhorogo buwi khiklai rwkha bwta Simonto Luhar. Aboni yagulo patimung thaiono chokha Sipul Luharni langma. Paithago tangsal hor diporni damni jorao se teyar mano kamini lukurok. Aboni yagulo loge logeno Komolpur thanani police no rohorkha koktwma. Bwtani yago buphayung bwtharjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Komolpur thanani police. ভাইয়ে ভাইয়ে মনে হয় লাগছে তোর। আচ্ছা। আমি বাড়িত নাই। আচ্ছা। বাড়িত নাই বলতে আমি 10টা 11টার সময় আমি কাজ করে আই। এটা লইয়া ঘটনা হইছে, এটা তো আমি জানি না। কালকে কয়টার সময় হয়েছে ঘটনাটা? কালকে এটা তো আমি ঠিক টাইম কইতে পারি না অবশ্য, আমিও একটু মাতাল। শুনছেন কি? আমিও একটু মাতাল, মাতালে আমি কিছু শুনতে পারি না অবশ্য। আমি একটু মাতাল, মদ খাইছি আমি, পুরা নিশা হই বলতে আমি ঘুমাইছি কাজ করে সেরা। আচ্ছা। হ্যাঁ, আমার চেষ্টা, আমার পরিবার, আমার চেষ্টা আমি থাকি। না, না। আমি বাড়িত ঘুমিয়ে আসলাম, আমারে স্যার আইছে, পাড়া প্রতিবেশী দুইজন লোক আইছে। আয়া কইছে, "এমন এমন একটা এমন এমন বাড়ির গ্রামের মধ্যে এমন মার্ডার হইছে, লাশ লইয়া যাইতে লাগে।" আমি আইছি লাশ লইয়া যাইতে, তো ওই কতটুকু আমি লাশ এনে তো গেছি। কোন জায়গায়? মরাসরা কাতিগ্রাম। আচ্ছা। আচ্ছা, এরপরে? তো অনেক জায়গায় মানে লাশ করে দিছে, এবারে স্যার তারা যা কাজ করবার স্যার তারা করছে। যা হইছে, এবার লাশ তুলে দিছে, আমি লইয়া আইছি। Patimungni yagulo buphayungno bwtharmani majrao tangsal hor diporono bwta Simonto Luharno arrest khlaikha Komolpur thanani police. Kwrak salo remand sanwi Hangkor Dorbar nogo tisakha bono police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal aichugo sak sakni bwsagono kerosene lukhlai hor phwnangwi thwikha bisi 32 umorni khoroksa hamjwk, bini mung Tinku Rani Sil, patimung Bishalgarh thanani Champamura Kapalipara amchaio. Sak sakno bwsago hor phwnangwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk. Thwinaini mung Tinku Rani Sil. Patimung Kwraksal Aisugo Bishalgarh thanani Champamura Kabalipara amchaio. Patimungo saimankha amchaini tongnai Montu Silni bihik Tinku Rani Sil bisini bisiktham romwi mental illness manjakjak tongmani hwnwi. A thwinai nukhungni hamjwkni khoroknwi bwslabo tongo hwnwi saimankha. Nokni bororok bono doctor phunugwi tongo hwnwibo sakha. Kwraksalono Tinku Rani Silno tei waisa doctor phunuknani kok tongmani hwnwibo sai khwna rwkha. Phiyaba Kwraksal phungono nokni tugo thainogo kerosene kwlwi sak sakno hor sosoi thwikha hwnwi. Abo hai kheno amchaini khoroksa hamjwkbo sakha, nok ganani khoroksa borokni nogo mwtai posat chanani bagwi ringphaimani hwnwi. Aphuruono Tinku Rani Sil tukunani bagwi tukuthai nogo habwi thangmani. Abo hai kheno tukunani bagwi thangmani jora kolokma romwi tukuthaini dogarok sojak wngmani. Aboni bagwi bini bwsajla tei bahanajwkni bwsajla bono ringhormani yagulo mungsa phirokmung riya. Aboni bagwino bwsajla tei bahanajwkni bwsajla ringhormani yagulo mungsa phirokmung riya. Aboni bagwi tangwi phirokmung riya hwnwi doga swbai habmani yagulo nugwi mankha sak sakno hor soksawi thwijak. Abo hai hwnwino sakha nokni bororok. ঘটনা হচ্ছে বলে একটু মাথার দোষ না থেকে বহুদিন ধরে ডাক্তার তো দেখাইছে, তো আজকে ডাক্তার কাছে নিল হইলে এর মধ্যে তো সকাল উঠে দেখে গিয়ে বাথরুমে ঢুকছে স্নান করবো, পাশের মানুষ আবার ডাক দিছিল, আয়া প্রসাদ নিতে, আমি স্নানটা করে আই। তারপর স্নানটা না করতে আসছে না, ভিতরে যে ঢুকছে দরজা খুলে না দেখে সবাই চিল্লাপাল্লা করছে, দরজা ভাঙছে। এখানে একটা বড় বেদনাদায়ক ঘটনা। টিঙ্কু রানী শীল, আমাদের প্রসেনজিৎ শীল এবং চিরঞ্জিত শীলের মা, দীর্ঘদিন উনি একটা মানসিক রোগে আক্রান্ত ছিলেন, চিকিৎসাও চলছিল মানসিক রোগে, কিন্তু মাঝে মাঝে উনি একটু ভালো হন। প্রায় 2-3 বছর উপরেই চলছে, ডাক্তারের কাছে আসা নেওয়া চলছে। আজকেও ডাক্তারের কাছে নেওয়ার কথা ছিল, কিন্তু এর মধ্যে ভোরবেলা খুব সম্ভবত উনি ওখানে এসে আত্মহত্যা করেছেন। তো শুনে আইলাম যে এখানে নাকি ওই নিজে নিজেই সুইসাইড করছে আর কি, আগুনে পোড়ার জন্য। অত্যন্ত মর্মান্তিক এবং দুঃখজনক ঘটনা। দীর্ঘদিন ধরেই উনি অসুস্থ ছিলেন। আজকে শোনার পরে আমরা এলাম আর কি এই মাত্র। মানে কিভাবে মারা গেছে? আগুনে নাকি। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Bishalgarh Bwrwi thanani police. Aboni yagulo police patimung thaio thangwi a mang kwthwino khosoi postmortemni bagwi rohorkha Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo. Postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwjakha mang kwthwi. Abo hai khe thwimani patimungo nokni borokni logio amchaini lukurokni bisingobo nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang. 1975 bisini 25 June salmario a jorani montri bokhorok Indira Gandhini khakamung bai haktor gwnangwi National Emergency phwnangwi rwmani haktorni President. Aboni bagwi 25 June salmarino kwrak salo Black Day hwnwi palaikha BJP. Abo hai kheno a salo BJP Sodor Hangkor Committee ni luaijijakma bai palaijakha Black Day. A Black Day salo Bottola amchaini BJP tangnogo BJP ni samung khlainairok kaisa nangkukmani saklaimung haktorni lukurokni bagwi yakarkha. Borok sakha, haktorni lukurokni thani Congress nakar sanani nango hwnwi. Aro no phai manjakha BJP Sodor Hangkor Committee ni achukphang Asim Bhattacharjee. Aro kok sanani thangwino 1975 bisini 25 June Bharat haktorni bagwi Black Day palaijago hwnwi bo sakha. জানেন যে 1975 সাল 25শে জুন ভারতবর্ষের ইতিহাসে একটা কালো দিন, যেই দিনে দেশের তৎকালীন সময়ের প্রধানমন্ত্রী ইন্দিরা গান্ধীর জন্যে জরুরি অবস্থা জারি করা হয়েছিল। 1975-এর 25শে জুন থেকে 1977 সালের 21শে মার্চ পর্যন্ত এই 21 মাস ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা প্রান্তে যে অরাজকতা সৃষ্টি হয়েছিল, ইন্দিরা গান্ধীর সদর্থক ভূমিকায় তৎকালীন সময়ের রাষ্ট্রপতি ফখরুদ্দিন আলী আহমেদ, ওনার দ্বারা এই জরুরি অবস্থা জারি করা হয়েছিল এবং এই জরুরি অবস্থা জারি করার ফলে সারা দেশব্যাপী যেই ধরনের অরাজকতার সৃষ্টি হয়েছিল, আপনারা জানেন যে তৎকালীন সময়ে যখন ইন্দিরা গান্ধী 71 থেকে 72 যখন উনি দেশের প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, তখন ওনার যিনি লোকসভায় নির্বাচনের পদ খারিজ করার পরিস্থিতি হয়েছিল, সেখানে হাইকোর্ট নির্দেশিকা জারি করেছিল যে ইন্দিরা গান্ধীকে 6 বছর কোনো ধরনের নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতে পারবে না এবং সেই হাইকোর্টের আপিল সুপ্রিম কোর্টের যখন নিয়ে গিয়েছিল, সুপ্রিম কোর্টও হাইকোর্টের যে ভার্ডিক্ট, সেই ভার্ডিক্টের উপর সহমত পোষণ করে। তার জন্য ইন্দিরা গান্ধী ইচ্ছা করে তৎকালীন সময়ের রাষ্ট্রপতিকে দিয়ে এই জরুরি অবস্থা জারি করা হয়েছে এবং এই জরুরি অবস্থা জারি করার ফলে ভারতবর্ষের সাংবাদিকের উপর যেই ধরনের অকথ্য অত্যাচার শুরু হয়েছিল, কারণ একটাই ছিল যে এই খবর যাতে দেশের প্রত্যেকটা প্রান্তে যাতে না ছড়িয়ে পড়ে। 25 তারিখ জানানো হয়েছিল, মিডিয়ার কোনো খবর ছিল না এবং সমস্ত মিডিয়ার চ্যানেলের বিদ্যুৎ সংযোগ পর্যন্ত কেটে দিয়েছিল, যাতে করে এই খবর চাউর না হতে পারে ভারতবর্ষের। এবং অকথ্য ভাষায় বিভিন্ন প্রান্তের বিভিন্ন মানুষের উপর যে ধরনের অত্যাচার সংঘটিত হয়েছিল, আজকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির এই দিনটিকে কালো দিবস হিসেবে পালন করছে। আমরা সদর শহর জেলার পক্ষ থেকে আজকের এই দিনটিকে কালো দিবস হিসেবে আমরা পালন করছি। Rajakhor agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Laithanai taltham romwi beton maya hasteni Bon Mitra workers rok. Aboni bagwi dakti dakti kwchajak rang rwjaknani, salary bang rwjaknani tei talo salthamchi samungni sanmungo kwrak salo bolong bedekni director ni thani deputation yapharkha Bon Mitra workers rok. A salo Bon Mitra workers ni khoroksa ojama sakha, salchinini samungni rangrok rwjago borokno hwnwi. Phiyaba samung khe khlai rwjago saltham chini hwnwi. Aboni bisingo phano se borokni beton rokbo kwbang khlai rwjakya. Taltham romwi borokno beton bo yapharjakya hwnwi. Aboni bagwi kwrak salo talsao saltham chini samung tei beton kwbang khlainani sanlaimung bai Gukha bostini bolong bedekni bwskango thangwi sanlaimung tisakha. Abo hai kheno rangrok manya hinkhe samungbo kaham khe khlaijaglak hwnwi bo damrokmung rwlaikha Bon Mitra workers rok. Tabuk abono naisingjak bolong bedekni kwtal montri Animesh Debbarma tamo saktharmung naharno borokni bagwi abo jorano kok sanai hwnwi. Chwng sara Tripura ni chwng kaisa protek panchayat o khoroksa khe Bon Mitra ni khlaijakha. Bon Mitra chwng 2021 o chwng niyok khlaijago. Tei niyok khaimano chwng puila o 15 din khe beton 212 taka khe chwng beton mano, 3180 taka hare. Hwnkhe aboni pore chwngno 20 din khe rikha 226 taka khe, 4520 taka khe. Hai phano chwng abai chini songsar choliya, chwng je Bon Mitra ni chini samung hwnkhe chwng forest department ni je kunu samungo chwng ma thango, mayung phai khe chwng mayung ni logi ma thanai, mane mayung jodi mayung kwthwng jodi je kunu jaga habwi tongo chwng abo rokhan bai chwng abono ma thango. Hwnkhe chwng forest department je kunu jaga jodi bui buphang waphang tanwi tong hwnkhe chwng aro thangwi kok ma sayo forest ni no twiwi je ta tani amo hai chwng kok ma sao. Hwnkhe abo hai khe chwng thang tini chini bebak mane chini mane risk wng haio, chini thani kunu I card kwrwi, chini dress kwrwi, uniform kwrwi, department ni chwng samung khai tongwi chini thani proof kwrwi, aboni chwng sorkar ni thani ba department thani chwng chwngno uniform rinang tho, tei aboni sate sate chini beton je chwng 20 din man tongmani tabuk, tei abo bai chwng chini songsar choliya, tei 20 din beton man phano chwng protek mas mas manya, protek mas mas chwngno beton rina nang tho, aboni bai chwng tini deputation rina phaio je 20 din ni jaga chwngno 30 din khainang tho regular beton, tei chini beton no chwngno bridhi khainang tho, chwng tabuk je 226 taka mamani abo chini songsar miliya, beton chwngno kwbang khe rina nang tho, chwng aboni bagwi chwng tini sorkar, forest department ni je bono doptor adhikarik ni kase chwng tini deputation rina phaio. আজকে আমরা বন দপ্তরের মুখ্য আধিকারিকের নিকট ডেপুটেশনে মিলিত হয়েছি। আমাদেরকে 2021 সালে বনমিত্র হিসাবে নিয়োগ করা হয়েছিল। মাসে 15 দিনের হিসেবে আমাদেরকে অনারিয়াম দেওয়া হতো। এরপর আমাদেরকে 20 দিন করা হয়েছে 212 টাকা করে, হ্যাঁ, এরপর 226 টাকা করে। এখন বর্তমানে আমাদেরকে 4540 টাকা করে দেওয়া হয়। এখন আমাদের সরকারের কাছে একান্ত দাবি হচ্ছে আমাদের পারিশ্রমিক 30 দিন করতে হবে, আমাদের ন্যূনতম বেতন 12,000 থেকে 15,000 টাকা করতে হবে, আমাদেরকে অর্থ দপ্তরের অনুমোদন দিতে হবে এবং আমাদের নির্দিষ্ট ড্রেস প্রদান করতে হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া। ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Auction o twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Paibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Puisa koktwmani bisingtwi TR01AM1791 marini khungsa malkhungo manjakha 24,000 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Melagor thanani police. Bini mung Kamrul Hussain. Puisa koktwmani bisingtwi tangsal horo police tei BSF ni kwthalaijak kaisa team Sunamura Tamsabari amchaini khoroksa drugs baniya khlainai nogo raid khlai manjakha 3500 bokol yaba tablet, 14 gram brown sugar tei 28 bottle phekjaknai cough syrup. Patimungo drugs baniya khlainai Musfikur Rahman no arrest khlaikha Sunamura thanani police. Kwrak salo Lok Sabha ni MP wngwi swmai tangkha West Tripura achukthaini kwplai candidate Biplab Kumar Deb. Hindi kok bai swmai tangkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno kwrak salo swmai tangkha East Tripura Lok Sabha ni MP Kirti Devi Debbarma. Bwtani yagono bwtharjakha buphayung. Bwta bai bwtharjaknai buphayungni mung Sipul Luhar. Patimungni yagulo buphayungno bwtharnai Simonto Luharno arrest khlaikha police. Patimung Kamalpur thanani Morasara Kartik Para amchaio. Kwrak swlaisugo sak sakni bwsagono kerosene lukhlaiwi hor phwnangwi thwikha bisi 32 umorni khoroksa hamjwk, bini mung Tinku Rani Sil, patimung Bishalgarh thanani Champamura Kapalipara amchaio. 1975 bisini 25 June salmario a jorani montri bokhorok Indira Gandhi ni khakamung bai haktor gwnangwi National Emergency phwnangwi rwmani haktorni President. Aboni bagwi 25 June salmarino kwrak salo Black Day hwnwi palaikha BJP. Laithanai taltham romwi beton maya hasteni Bon Mitra workers rok. Aboni bagwi dakti dakti kwchajak rang rwjaknani, salary bang rwjaknani tei talo salthamchi samungni sanmungo kwrak salo bolong bedekni director ni thani deputation yapharkha Bon Mitra workers rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai 14 July salmarni simi salchinini bagwi chengjaknani thangwi tongo Tiprasarokni kotor ter Chibrwi Mwtai Ter. Terno chengsawi rwnai hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kwrak salo Old Agartala block ni conference hall nogo kaisa kokthum panda khwlaiwi o koktwma saklaikha Kharchi Puja tei Mela Committee ni Chairman MLA Ratan Chakraborty. Sri City ni simino chengjagwi phaimani hai kheno phainai 14 July ni simi chengjaknai Kharchi Puja eba Chibrwi Mwtaini banik. Abono rwgwino chengjagwi tongkha dal bidal samung bwtang. Pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei bini logio manjaknai montri Sushanta Chowdhury. Abo hai kheno Kharchi Melani paithak salobo manjaknai montri Ratan Lal Nath, montri Animesh Debbarmano khobwi tei kubun ojomarok. Abo hai hwnwino kwrak salo kokthum pandani bisingtwi saklaikha MLA Ratan Chakraborty. সাংবাদিকরা, আজকে আমরা আপনাদের আমন্ত্রণ জানিয়েছি। আপনারা জানেন যে আমাদের চিরাচরিত ঐতিহ্যবাহী শতাব্দী প্রাচীন খার্চি মেলা শুরু হতে যাচ্ছে আগামী মাসের 14 তারিখ থেকে। তো যেহেতু এটা একটা বিশাল সময় নিয়ে এই মেলা এবং পুজো অর্চনা হয়, তো সেই কারণে এটা প্রিপারেশনও অনেকদিন আগে থেকেই শুরু করতে হয় এবং সেইভাবে সরকারের সমস্ত দপ্তরগুলোর এখানে ভূমিকা থাকে। এছাড়া আমাদের লোকাল যে মেলা committee, organising committee, এগুলোর মাধ্যমে এটা আমরা সুচারুভাবে করার চেষ্টা করি এবং অবশ্যই আপনাদের সহযোগিতা থাকে, সবসময় থাকে। তো এবারেও হবে 14 তারিখ 11:30টায় আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় এটা শুভ উদ্বোধন করবেন এবং উপস্থিত থাকবেন আমাদের বিশেষ অতিথি হিসাবে মিস্টার সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়। এবং কনক্লুডিং সেরেমনিটা হবে 20 তারিখে। 20 তারিখ সন্ধ্যার দিকে হবে, টাইমটা এখনো ফিক্স আমরা করিনি। আরেকটা মিটিং আমাদের মেলা কমিটির হবে, তো জেনারেলি 6:30টা 6টার দিকে সন্ধ্যায় হয়। তো সেখানেও উপস্থিত থাকবেন আমাদের রতনলাল নাথ মহোদয়, মাননীয় মন্ত্রী, থাকবেন শ্রী অনিমেষ দেববর্মা, মাননীয় মন্ত্রী, এবং আরও দু একজনকে আমরা চেষ্টা করছি, যেহেতু সংসদ আছে, যদি হয় তাহলে আমরা পরবর্তী সময় আপনাদের জানিয়ে দেব। আর এছাড়া আমাদের দিক থেকে সমস্ত প্রিপারেশন নেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। আশা করি সমস্ত দপ্তরের এবং এলাকার জনগণের সহযোগিতায় অন্যান্য বছরের মতো এবারও আমরা ঠিক ঠিকভাবে এটা পালন করতে পারব। যদিও একটা বড় অন্তরায় থাকে বৃষ্টি এবং মানে যে ওয়েদার খারাপ থাকে সেজন্য। গতবারও অনেক ব্যবসায়ীরা সারা বছর যারা অপেক্ষা করেন এই সময়টার জন্য, তারা অনেকেই ব্যবসায় প্রায় মানে লসের সম্মুখীন হয়েছেন বলতে গেলে। যাই হোক, ভালো মন্দ মিলিয়েই হয়। দুটোই উদ্দেশ্য থাকে, একটা হচ্ছে পুণ্য সঞ্চয়, পুণ্য অর্জন করা, আর একটা হচ্ছে মেলা উপভোগ করা। এই দুটোই আমাদের এখানে আমরা করার মতো পরিস্থিতি তৈরি করে দিতে পেরেছি সব দপ্তরের সহযোগিতায়, আপনাদের সহযোগিতায় এবং এলাকাবাসীর সহযোগিতায়। তো যাই হোক, আমরা এবারে থিমটা করেছি সবুজই ভবিষ্যৎ। কারণ আগামী দিন যদি পৃথিবী বাঁচতে হয়, তাহলে তার ইকোলজিক্যাল ব্যালেন্স, প্রাকৃতিক ভারসাম্য রক্ষা করতে হবে। এটা অত্যন্ত প্রাসঙ্গিক একটা থিম আমরা করেছি এবং আমাদের ইচ্ছা আছে, চেষ্টা করছি আমরা 15,000 আমরা চারা, গাছের চারা আমরা পুণ্যার্থী এবং দর্শনার্থীদের মধ্যে আমরা বিতরণ করব। এটা আলাদা একটা অ্যারেঞ্জমেন্ট আমাদের করার চেষ্টা হচ্ছে। এছাড়া জানেন আপনি যে সারা ভারতবর্ষে বিভিন্ন জায়গায়, বিশেষ করে দিল্লি, গুয়াহাটি, কলকাতা বিমানবন্দর, আমাদের এখানে রেলওয়ে স্টেশন, বিভিন্ন জায়গায় খার্চির কিন্তু প্রচার ডিসপ্লে হয় এবং সেটা ট্যুরিজম দপ্তর থেকে করা হয়। এবারও ট্যুরিজম দপ্তরের সঙ্গে আলোচনা হয়েছে যে তারা সেই দায়িত্বটা নেবে এবং অলরেডি আমাদের প্রধানমন্ত্রী গত বছরও দিয়েছেন, গৃহমন্ত্রী দিয়েছেন তার শুভেচ্ছা কামনা করে। তো আমরা এবারও আশা করি। এছাড়া আমাদের যেটা বড় ইভেন্ট থাকে সেটা হচ্ছে cultural programme. Cultural প্রোগ্রামে নর্থ ইস্ট থেকে এর আগের বছর প্রায় 900-র মতো আমাদের পার্টিসিপেন্টস এসেছিল, বাংলাদেশ থেকে এসেছিল। তারপরে তো সারা ত্রিপুরা থেকে করতে হয়। আমাদের দুটো মঞ্চ হয়, একটা কৃষ্ণমালা মঞ্চ আর একটা হাভেলি মঞ্চ। দুটোতেই পর্যায়ক্রমে সারাদিন ব্যাপী চলে এবং মানুষ এইভাবে এনজয় করেছে যে গতবারও প্রায় রাত 2টো পর্যন্ত এখানে মহিলারা, ছেলেরা, সাধারণ মানুষ সবাই খুবই এনজয় করেছে। তো এই দিনটার জন্য সবাই অপেক্ষা করে থাকে। এছাড়া আমাদের ফুড কোর্টও হবে, যেখানে ট্র্যাডিশনাল ফুড মিলবে, সেটাও। এছাড়া লাইটিং, মন্দির রং করানো, ব্রিজ রং করানো, নাকা পয়েন্ট তৈরি করা, কারণ এটা মানে বিশাল সংখ্যক মানুষের উপস্থিতি এখানে থাকে। 20 থেকে 25 লক্ষ লোক এখানে আসেন, সারা দেশ থেকে আসেন। আর আগে তো সাধু সন্তদের এই মেলাতে কোনো স্থানই ছিল না। আমরা আসার পর যখন তৈরি শুরু করেছি, তখন আমরা তাদের খাওয়া দাওয়া, থাকার সমস্ত ব্যবস্থা আমরা করেছি, কারণ এখানে তাদের একটা বড় ভূমিকা আছে পুজোয়। এছাড়া আমরা আরেকটা জিনিস করি, সেটাও কোনোদিন আগে হয়নি। সেটা হচ্ছে আমাদের এই এলাকার বিধানসভা কেন্দ্রের প্রতিভাবান, প্রতিভাময়ী ছাত্র ছাত্রী, যারা খুব কৃতিত্বের সঙ্গে খেলাধুলা বা মানে পড়াশোনায় ভালো আউটস্ট্যান্ডিং রেজাল্ট করেছে, তাদেরকে আমরা সম্বর্ধনা দিই। এছাড়া দিব্যাঙ্গ শিশুদেরও আমরা সম্বর্ধনা দিয়ে সমাজের মূল স্রোতে তাদেরকে টেনে আনার একটা চেষ্টা করি, কারণ তাদের ভিতরে একটা বিচ্ছিন্নতা বোধ কাজ করে। Khairpurni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe phainai August talni puila hatio no khlaijaknai panchayat election. Aboni bagwi yakarjakha draft voter list. Kwrak salo kaisa kokthum banda khlai o saklaimung rwkha hasteni election commissioner Sharadindu Chowdhury. Bwskango khlaijaknai panchayat election. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe phainai August talni puila hatio no khlaijaknai panchayat election. Abono bwskango tonwino samung khlai tongkha hasteni chongbari commission. Aboni bagwi yakarjakha draft voter list. Abono rwgwino hasteni election commissioner Sharadindu Chowdhury saka, phunukjakmani voter list tongo 12,94,007 hwnwi. Aboni bisingo chwlarok tongo 6,58,589 lukurok hwnwi. Tei bwrwirok tongo 6,35,460 hwnwi. Aboni logio no third gender voter tongo khorok 11 lukurok. O list rok rwjakmani yagulo mungsa kebengmung tongkha hwnkhe saklai mano hwnwi bo saka election commissioner. Phainai July talni puila hati rogono saklaijak mano chongbarini salmari hwnwi bo sai khwna rwkha election commissioner. Panchayat ভোটের প্রস্তুতি হিসাবে যেটা একটা গুরুত্বপূর্ণ অংশ, সেটা হলো পঞ্চায়েতের ভোটার লিস্ট তৈরি করা। তো গতকালকেই ভোটার লিস্টের ফাইনাল পাবলিকেশন হয়েছে। এই ফাইনাল পাবলিকেশন অনুযায়ী টোটাল ভোটার হয়েছেন 12,94,007 জন। তার মধ্যে মেল আছেন 6,58,589, ফিমেল আছেন 6,35,460 জন এবং আদার্সের আছেন 11 জন। এই আমাদের 35টা ব্লকে এই টোটাল 12,94,060 জন ভোটদাতাদের নাম অন্তর্ভুক্ত হয়েছে। এখানে একটা জিনিস বলে রাখা ভালো যে ফাইনাল পাবলিকেশন হয়েছে, মানে এখন যদি কোনো কেউ চায় ওনার নাম অন্তর্ভুক্তি কোনো কারণে বাদ পড়েছে বা কারো সম্বন্ধে অবজেকশন, সেটা এখনও উনি দিতে পারেন। নিয়ম অনুযায়ী last date of submission of nomination অবধি এই প্রসেসটা চলবে। এখানে রিটার্নিং অফিসার যিনি আছেন, বিডিও, উনি এম্পাওয়ার্ড এটা ডিসপোজ করার জন্য। উনি তদন্ত করে এটার পক্ষে একটা সিদ্ধান্ত নিতে পারবেন। আচ্ছা, কবে নাগাদ ভোট গ্রহণ হতে পারে? সরকারের সঙ্গে সঙ্গে কোনো কথাবার্তা? আমাদের তো প্রপোজাল আছে আগস্টের ফার্স্ট উইকে করার জন্য। আর যে সিদ্ধান্তই হোক, আমরা জুলাইয়ের ফার্স্ট উইকে ডিক্লেয়ার করে দেবো। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, chini khorang. Dakti dakti exam ni result saklaijaknani tei requirement khlaijaknani sanmung tisawi kwrak salo TRB tangnok bwskango khadumani phunuk laikha 2022 bisio STGT amjokmungo achuknai candidate rok. Abo hai kheno samungni sanlaimung tei dalbidal tlangjagwi tongmani exam ni result saklaijaknani no twiwi salbrumno khadumani phunuklai tongkha hasteni chakrini bagwi amjokmung rwnai siklarok. Abo hai kheno tangsalo GRBT ni amjokmung rwnairok chakri sanlaimani yagulo kwrak salo tei waisa TRBT ni tangnok bwskango 2022 bisio STGT amjokmung rwnai sikla siklirok result tei requirement naharjaknani bagwi sanlaimung rwkha. Chwng 2022 STGT exam rinai rok jotono oro phaikha, karon chini ST exam rimani tabuk bo riya kho result chini. July ni 15 tarik notification rimani 2022, tabuk 2024 choli tongo. Tabuk bo chwng result maya kho, case court case ni bagwi. Prothomo High Court o thangkha, tabuk High Court ni hoite Supreme Court o thangkha, tabuk TRBT office o phaimani borok sao, chwng phaimaya court case rinai, tabuk chini to boyos bari tongkha bole. Tabuk boyos barimani to baksa over age bo wngna nai tongkha, ba wngwi bo thangkha, chwng tamo chini ba tamo dos, chini backlog seat se tongo, hwnkhe tangwi rimaya wngnai sa. Hwnkhe obono sao sorkarni thani je chini backlog post jotono no rithuk, je pass khlainai jotono no rikha khe chakha mo ta chini bagwi bo. করে জানেন যে গত 2 বছর যাবৎ আমরা STGT qualified candidate 2022 সালে আমরা অনবরত এখানে রাজ্য সরকারের এবং দপ্তরের বা অনেকবার ভিজিট করেছি। আমরা বিষয়টা উত্থাপন করার জন্য, তাদের থেকে উত্তরটা পাওয়ার জন্য যে কবে নাগাদ রেজাল্ট পাবলিশ করে রিক্রুটমেন্ট নিয়োগ প্রক্রিয়া সম্পন্ন করা হবে, কিন্তু আশ্চর্যজনক বিষয় হলো এখন অবধি বিষয়টা মানে স্তব্ধ হয়ে আছে, তাও শিক্ষক নিয়োগ প্রক্রিয়া। তো শুধু আমাদেরটা না, টেটের ক্ষেত্রে একই অবস্থা। তো যাই হোক, আপনারা ভালো করে জানেন 2022 সালে যখন নোটিফিকেশন আউট হয়েছিল, তো একটা ভুল হয়েছিল নোটিফিকেশন, যার জন্য কেস হয়েছিল। তো কেসের সমস্যার সমাধান তো ওই সময় করে দিয়েছিল হাইকোর্টে, ত্রিপুরার হাইকোর্টে ডিসেম্বর মাসে। তো জাজমেন্টে ক্লিয়ার লেখা দিয়েছিল যাতে রিজার্ভেশন মার্কে ফলো করতে লাগবে। এটা স্বাভাবিক বিষয়। আমরা ভারতবর্ষে দেখেছি যে বিভিন্ন জায়গার যখন নিয়োগ প্রক্রিয়া হয়, সেটা চাকরির ক্ষেত্রে হোক আর ভর্তির ক্ষেত্রে হোক, রিজার্ভেশন মার্কে ফলো করতে হয়। Chwng 2022 ni STGT qualified candidate mano hwnkhe chwng dirghodin dhore rajyo sarkarni thani kaisa request khai phaimani je STGT result rwui recruit khai thung. Taksak jabot sorkar kunu step nai bhabna kwrwi. Hwnkhe chwng borokno swngkha je tangwi taphuni result rijak, hwnkhe borok sao court case tongo. Court case bahai khe hwnkhe reservation no twi court case tongo. Hwnkhe chini question khe omo hai, jodi no ST rokni backlog post tongwi se ST rokno 100ta post bari rwo hwnkhe o jaga tei tamni wngkha case khlainani ba? Omo hai ta chini swngmung khe. Hwnkhe borok reservation maintain twi case khai tongo, chwng kunu saimaya hinwi sao omo hai. Hwnkhe chini tabuk government thani kaisa request je process dari dari complete khai chwngno recruit khlai tongo. 22 সালে এসটিজিটি এক্সাম হয়েছে, এটা রেজাল্ট এখনো পর্যন্ত পাবলিশ হয়নি। তো কেন হয়নি, তার জন্য আমরা বারবার আসছি টিআরবিটির সামনে। আর আমাদের বিশ্বাস যে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা, উনি একজন বিজ্ঞ মানুষ, উনি ভালো একটা সিদ্ধান্ত নেবেন। এখানে আমরা অনেক ভাই বোন আছি যারা অনেক ওভার এজ হয়ে গেছে, তো কী করবেন আমরা জানি না, কিন্তু একটা আশ্বাস যে উনি একটা ভালো একটা ডিসিশন নেবেন এবং পঞ্চায়েত ইলেকশনের পরে আমাদের একটা ভালো একটা ডিসিশন নেবেন। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, chini khorang. Haino rwngnok bwskangni lama laina nai tongmani jorao khungsa Maruti van malkhung phaiwi thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa rwngsrwngnai chwrai. Patimung Chorilam Sesremai High Secondary School bwskango. Aboni yagulo patimungo sago dukhu manai remchuko rwngsrwngwi tongnaino Bisramganj Primary Health Centre o twlangjakha. Accident wngwi sago dukhu manmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sokya nokni borok tei rwngnokni rwngphwrwngnairok. Phiyaba Maruti malkhungno romnani bagwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Mid day meal টাইমে মনে হয় কিছু ইয়ে হয়েছে, মাঠের থেকে একটু মনে হয় বাইরে গেছে। এরপরে আমি তো অফিসে আসলাম না। কে বেড়ে গেছে? স্টুডেন্ট। আপনি স্কুলের স্টুডেন্ট? হ্যাঁ। আচ্ছা, তারপরে? এরপরে শুনছি আমরা, আমি তো অফিসে আসলাম না, আমি ওই ব্যাংকে আসলাম, ব্যাংকে কাজের জন্য বেরিয়েছিলাম। আচ্ছা। মধ্যে এই শুনছি ফোনে এই আমার স্কুলের ছাত্র বাড়ি দিয়ে গেছে। গাড়ি বাড়িছে নাকি bike? Van, van, Maruti van. Maruti van. আচ্ছা, আচ্ছা, তারপরে? এরপরে হসপিটালে, এখন বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে আনা হয়েছে। আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা সকল স্টাফ আমরা এসে পড়ছি। ডাক্তারবাবুরা কি বলেছে? ডাক্তাররা আপাতত সুস্থ হবে বলে একটা ইয়ে করছে। আপনি স্কুলে কি দায়িত্বে রয়েছেন? স্কুলে। কোন স্কুলের স্যার? শ্রীশ্রীমান high school. আমি তো কাজ করে সকালবেলা আমি তাদের এখন ফোন আছে, হসপিটাল থেকে ফোন করছে, আপনার ছেলে এরকম ব্যাপার। কি ব্যাপার? এই তো গাড়ি বাড়ি দিচ্ছে, এরকম। কোন ক্লাসে পড়ে ছেলে? নাইনে। কোন স্কুলে পড়ে? শ্রীশ্রীমান। স্কুলের সামনে হইছে। হ্যাঁ, কি আজকে স্কুলে আসলো? হ্যাঁ। স্কুলের থেকে কোনো স্যার ম্যাডাম তারা আইসেনি? এসে, এসে। আপনার নাম কি? আমার নাম বিষ্ণু দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি শ্রীশ্রীমান বটতলা। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই।